Pero esto es gigante, o sea, esto es muy grande. Aquí no hay murciélagos ni mierda de estas, Mira, ¿no? saco el flash y no se nota nada el flash, mira. Espero que no haya nada aquí Mira, dentro, no, ¿eh? no se nota el flash, tío. No sé qué hay al fondo, supongo que acabará ahí, ¿no? No sé dónde acabará. No lo sé. ¡Guau! No se aprecia nada. Hay arañas. Hay arañas gigantes. No. Estamos ya muy adentro, de la cueva. Nah, esto no tiene más. Esto no tiene más, ¿no? Esto acaba aquí. Buah, es que no me podía ni agachar casi, ¿eh? Aún no tiene un casco. Nada. Acaba aquí. ¿Te imaginas que se te cae aquí? Hostia, ¿cuántas? ¡Holo! ¡Hostia!